Sabanta jai. Barikuik pasan dari Bang Toib, kalau tangkai ko agak kiyonyo lagu malam kini, iyo baulang kaset sabanta ko baliak. Launching pasan Bang Toib. Dek Abang Toib mah, lai nyo datang. Oi, nan mangantari, nan mamintaknyo. Pambaleh jaso mah, urang nan ilang, siang-siang ni, oi, pusaronyo, ragu den dinyo, oi, nan kaduo, oi. Sabanta jai, pasan dari Pak Mentari, ati-ati maambiak lado tu, sabab baakan nan baitu jan tabaok lado nan busuak, angek-angek badan limo dibueknyo, ya. Nan di tangah ni, ya, ya. Pasan dari Mak Buya baitu pulo, batanyo ciek dulu, sia nan ilang, Ci, ya, sia nan ilang, ya. Lanjut ka lagu iko, ya. Usahlah hati, ayah di pintu. Bialah denai, oi, nah badenai. Ko badan ko, coba ni. Rasokannyo, oi, di nan tanang, karam dandinyo, di ma-di manyo. Oh, duo pasan malam kini. Oh, nan partamo pasan Bang Toib. Oh, sudah Alif, babaliak ka Cici. Sudah Cici, tikam pulo dek nan pakai baju kuniang tagak salabu, ya. Cuman pasan kaduo, pasan dari Pak Mentari, jan rusuah kalau masalah anyuik di nan tanang. Di bawah aia Alif baputa ka panjaweknyo, ya. Lai ka jaleh Alif, ya. Kalau baitu, Bamantari papanjang, Iruik babisiak bak kayo bintang lapangan kabake Bang Epa. Kamanakan ambo Epa, mancaliak Alif badendang ko, raso-raso urang Batu Balang dek ambo badendang malam kini. Tasintak ati jo parasaan ambo nyo. Nah, naiak sadang bulan yo. Tikam dek cici, sampai dek pipi Adam ka bujainyo, yo. Jikok taradang karang Batu Balang, ka lai samo-samo, andai itu urangnyo. Tapi nyo dina ayulah piladang, ka lai samo juo dak kayo. Itu janganyo. Oh, berikut pesan dari Bang Ipan. Minta izin malam ko kini kabake Mamak, kabake Pak Kayo, Pak Kari, jo rombongan kawan-kawan Tribun Bukiak Bajang. Kebetulan Bang Epa dek berencana ka mandon acara Maduro samalam suntuak, tantu dak ka mungkin maetong acara jo kamanakan Mamak nyo di ateh duduak tu, Mak. Jadi di bawah lah nyo duduak. Kan indak baa di Mamak turun cici sabanta tu, pasan dari Bang Epa. Malaki turun, Ci. Agak sana buliah dulu pasan dari Buya, jadi sia nan ilang ya. Oh, sabanta dulu, Ci. Oh, berikut pasan dari Mak Kayo, Mak Kari, Ijen sarato Mak Leko jo rombongan kawan-kawan Tribun Bukiak Bajang, kato bajawek gayuang basambuik ko mah. Kalau itu pangaragaan Epa tu lah samo-samo di dalam, lah alhamdulillah ka jawabannyo dek kami. Lai takona je mambaok kamanakan kami acara dek Epa, ya. Tu pasan dari Mak Kayo bintang lapangan. Oi, mande indak Buya. Balaki indak. Kama lah untuang ka dikadukan. Di ma lah hati mah, indak ka rusak. Siang jo malam, oi, manangguang ragu dek inyo, oi, nan kaduo, oi. Sabanta, Ci, pasan dari Mamak Bong, Sutan Bagindo dari Batu Lipai. Oh, jan mantun bana lai, Ci. Sabab baakan dek baitu, ibo ati Mamak mandanga, Ci, ya. Sabanta lai, Ci, sabalun ka ditikam dek Guti. Sutan Bagindo lai nyo tampak, oi, nan dek Buya bamano juo. bajawek ka iyo basambuik dari Buya, indak doh bamano-mano, cuman sadang bapikia-pikia bana ko, Ci. Lai ko indak baduto, Ci, indak bainduak, indak balaki, itu nan ambo pikia di balakang, ya, pasan tadi mah Buya, ya. Sadang bapikia ni, ya. Bapak Sultan. Awak nak pandai lah. Dede, mandanga pantun Cici sabanta ko. Asa masalah ka balaki jan usah pantun bana, Ci. Baa ko kamanakan ambo, Ipa? Ka bajadian bulan kini sakali, ya. Tu pasan dari Mak Kari, ya. Dek, ado calon ko, ya, Mak, ya. Om Sultan. Baku kaku di kayo tu, tu. Deh, kadang-kadang agak ragu pulo Bang Epa jo Mamak ko nak pucok. Kok iyo niaik ka palangsuangan, tantu sajak tadi nyo izinan turun. Ako nyo suruah pulo naiak salagu lai dulu. Raso-raso manghalangi baa lo Mamak raso ambo, ya. Ragu lo ambo dek pasan dari Bang Epa. Lampek taun mah, oi, bobok surang, oi, mimpi buruak, lah acok tibo. Oto lah lamo, di dalam kandang, sopir mambawo, nan indak ado. Rusuah den inyo, Buya, baa jando iko. Ah, tolong pimpin, ya. Ah, tunggu dulu. Tunggu sana dulu, ya. Bapak Ijan. Oh, sikit pasan taraga dari Ijan. Kalau lah lamo oto talatak dalam kandang, berarti lah bakabuik tu, ya, Cik? Jan rusuah, Ji, kalau parkaro itu ka Iji baco, bialah Buya mancarian urang ka mambawa oto tu, apo dari Iji? Pasan dari Buya. Oi, sia bana Buya, ka bacarikan. Tolong lagi, tahu malam ko. Baralah bana ka malukokan di ruang mato, oi, bamainnyo. Duo pasan panaragan dalam kini. Nan partamo, pasan dari Pak Mantari. Saketek dek Mantari nan barusuah malam kini ko jurumudi, talatak sajo oto di kandang, lai indak oto rusak tu, ya. Baa ko talatak je di kandang, ya. Pasan kaduo, pasan dari Mama ambo Sutan Bagindo. Kalau takah itu bunyi pantun, amuah lo ambo mambaoknyo oto ko, ya. Sabab ambo acok lo pai bagurau, ya. Pai bagurau ka Bukik Bancang. Itu pasan dari Sutan Bagindo. Om Sutan. Oh, pasan dari Pak Mantari ciek lai, tingga tadi ko jurumudi. Tantangan diri siapa? Ka sababnyo kan adiak dak bawa. Kok tabaoknyo tu rusak beko ya. Ajak kito tanyo dulu ya. Itu pesan dari Pak Mantari. Oh, bagaimana? Tabek Tanjuang Basambuik dari Balipa, nyo sabananyo sarumaniko pulo nan batali. Kalau timpak di diri ambo ka dibaco, kalau lah hati tasangkuik tu, kok rusak bona lah tu, nan pokok ambo bali kapan paradu, bajalannyo batulak, ambo tulak lah beko, ya. Itu pesan dari Balipa, ya. Sabanta. Barikuik kato bajawek, Tanjuang Basambuik, kalau lah nan kaitu agak agiahnyo, Bang Epa, ambo kan maingek jo maagiah saran yo. Jan beko arok dek ulah rumah-rumah tanggo sajo, itu pasan dari